Shalom mejuah-juah, perpulungen si nikelengi kami kerinana. Meriah ukurta bas wari enda mulihi ka kita jumpa arah perpulungen jabu-jabunta. Arapken kami kata Dibata si nipeseh kami, tetap ibanci jadi pergegeh nambahi akan pemetehta kerna bahan perpulungen jabu-jabunta i bas sada minggu enda. Tapi sope kita radu ras nguratisa, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, ate kami lako ngurati KataNdu si badia, sampati kami lako ngantusisa. Beriken KesahNdu si Badia man kami kerinana Tuhan. Selegah KataNdu e mpegegehi kami, bage pe nambahi pengangkan kami kerna KataNdu enda. Enda me kami Tuhan reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, bagenda kata Dibata. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si cidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si beritaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e si la tek si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi, si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah, si ncidahken kemulian Kristus si gambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si beritaken kami, tapi kerna Yesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakNdu erkiteken Yesus. Dibata kap si ngatakensa, "Ersinalsallah terang i babo si gelap nari." E me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Kekelengen ni Dibata si jadi tema i bas PJJ-nta i bas sada minggu enda, nina, "Idilo jadi terang." Berarti arah PJJ-nta e ngajuk kita guna kita idilo jadi terang i bas i japa pe, bas pendahinta, i bas jabunta, bage pe bas masyarakat. Kekelengen ni Dibata, 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6. I bas enda siidah situhuna bahwa lit guru-guru palsu, tupung paksa si de, si ngajuk perpulungen, si erbahanca bahwa perpulungen e meragukan akan kerasulan Paulus. Dingen la terjeng e, tapi justru arah perkataan, arah fitnah guru-guru palsu e ngatakensa bahwa Rasul Paulus e ngelakoken perbahanen erbuni-buni. Maksudna kai? Guna keuntungen dirina. Bage ka pe bahwa ia e ngelakoken akan memutarbalikken Kata Dibata. Jadi kekelengen ni Dibata, ada perlawanan dari guru-guru palsu, tupung paksa si ndai nandangi Rasul Paulus. E makana i bas ayat 1 ras ayat 2 i jenda ikatakenna erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata. Rasul Paulus ngatakensa bahwa dahin kami e hanya semata-mata karena anugerah Allah kepada kami. E maka kami la erleja-leja, ertina kami tidak putus asa di dalam kami memberitakan akan Berita Si Meriah e. Erkiteken hanya semata-mata, hanya perkuah ate Dibata. Janah nina pe bahwa ayat si peduaken e, enggo tulak kami perbahanen si erbuni-buni. Sebenarnya dia ini mau menjawab apa yang dikataken guru-guru palsu e, bahwa Paulus e erbuni-buni guna ngelakoken perbahanen-perbahanen si banci nguntungken dirina. E maka nina, ka enggo tulak kami perbahanen si erbuni-buni, si erbahanca melak akap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami Kata Dibata. Ertina kekelengen ni Dibata, Rasul Paulus ngataken, jelasken bahwa ia reh memang guna mberitaken Berita Si Meriah. Labo memutarbalikken Kata Dibata e hanya untuk keuntungan pribadina. Dia membela akan firman si enggo iberitakenna man perpulungen. Kekelengen ni Dibata, janah nina lanjutkenna i bas ayat seterusna, ayat 3 ras ayat 4. Jika, janah adi kin Berita Si Meriah si beritaken kami e tertutup denga man kalak, e man kalak si perlawesna kempak kebenen. Artina ngatakenca, ketika ada orang yang tidak memahami apa yang kami beritakan itu, adalah orang-orang yang memang sudah menutup hatinya, yang sedang berjalan si sangana erdalan ku bas kebenen. Ertina dahndu, ikataken Rasul Paulus man kalak si la ngangkasa si kai si kataken kami e. Mungkin ia hatina enggo tertutup ipepentang dibata jaman palsu enda. E makana labo idahna kerna sinalsal terang si rehna i bas Dibata nari, si banci nalsali seh ku bas pusuh. Jadi kekelengen ni Dibata, artina dah kam luar biasa Rasul Paulus akan membela kebenaran firman si niberitakenna nandangi perpulungen Korinti. Ras memang kenca surat yang kedua e, kembali hubungan Rasul Paulus ras perpulungen kembali mehuli. Saja menarik kita berbicara soal sinalsal, ya. Erpagi-pagi sanga mbincar man bana terang e, e me Berita Si Meriah, si erbahan si ncidahken kemulan Kristus segambar ras Dibata. Janah ikatakenna ersinalsallah terang i bas si gelap nari. Ersinalsallah terang i bas si gelap nari. Jadi, i je ikatakenna bahwa Kristus e me si segambar ras Dibata e, ersinalsal min terangna e i bas si gelap e nari. Janah si ngasup guna ngaloken sinalsal terang e, e me kalak si la ipepentangken jaman genduari enda. Tapi memang kalak si membuka dirina guna ngaloken sinalsal e. Sebab sinalsal terang e, e me Dibata si erbahanca kalak pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Artina kai? Ketika sinalsal terang e ersinalsal i bas diri sekalak, kalak si tek, e me si erbahanca tambah pemetehna kerna kemulian Dibata i bas Yesus Kristus. Artinya semakin mengenal Kristus di dalam kehidupannya. Semakin itandaina Kristus e, adi ersinalsal terus Kristus i bas dirina. Kekelengen ni Dibata, uga kapndu kita bas tengah-tengah geluhta genduari enda? Apakah tetap sibereken Kristus nalsali dirinta, ersinalsal terang i bas kegelapen e? Artina dah kam, ketika kita si enggo ngaloken terang si rehna bas Kristus nari e, i ja pe kita maba terang kita, ersinalsal terang e arah kita. Jadi dah kam bas keluarganta e, selaku nande, selaku bapa, selaku anak, ersinalsal terang e bas keluarga e. E maka si gelap e kerinana nese i jenari. Adi kita bas pendahinta sekalak-sekalak, ersinalsal terang e arah kita, sebab kita enggo lebe ngaloken terang e tengah-tengah geluhta. Kita jadi terang i bas pendahinta. Bage ka pe bas ketika kita bergereja ras bermasyarakat. Kerina kita idilo jadi terang, maba terang, maba terang i bas keluarga, i bas pendahin, i bas bergereja, bage pe bas bermasyarakat, dungna ersinalsal terang i bas si gelap nari. Semakin kita memahami, tambah pemetehta akan kemuliaan Dibata si teridah arah Yesus Kristus, semakin mengenal Kristus. Artina dah kam arah perbahanen, arah pengerana, arah pengelako, arah je banci teridah akan sinalsal Kristus i bas kita. E maka kekelengen ni Dibata man banta kerina perpulungen. I ja pe kita, kai pe si jadi dahinta, kai pe si jadi pergumulenta, bagi bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Teruslah siterima terang si rehna bas Kristus e nari. Katawari pe, dingen tadinglah sinalsal terang e i bas kita, nerangi dirinta. Segelah ku ja pe kita, terang si bas kita enggo jadi terang man sekelewetta. Maba kemalemen ate, maba kejuah-juahen, maba kiniulin, sebab adi terang e nalsali si gelap, berarti terang e maba kiniulin i ja serbut, i je lanai serbut, alu kehadiren kita. Jadi kekelengen ni Dibata man banta kerinana, mari dage sipakeken kerna terang si enggo sialoken e bas jabunta, bas pendahinta, bas kita bermasyarakat. Tuhan si masu-masu kita i bas ngelakukenca. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. Tuhu, adi idah kami uga perbeben Rasul Paulus i bas mberitaken katandu, melala kal tantangen si nialamina. Tapi terus Tuhan iajukna, segelah perpulungen e tetap ngaloken sinalsal i bas Kam nari. Kami pe kerinana tetaplah Kam si mbereken sinalsal terangNdu i bas geluh kami, ntah gia gulut perukuren kami, ntah gia mbue perbeben kami, salsali terus seh ku bas pusuh kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu terangNdu e ersinalsal ka arah kerina dampar kegeluhen kami. Adi kami enggo ngaloken terangNdu, terangNdu e ibaba kami, ku japa pe dingen i japa pe kami. Enda kami Tuhan, pasu-pasuNdulah kami kerinana, i bas keluarga kami, i bas pendahin kami, bage ka pe i bas kami nggeluh bermasyarakat. Reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.